Saluton al cio, jeni vodia via dio. Hodia mi volas paroli pri afero kiun mi evitas dum longe. Do ofte mi vidas en mia YouTube kanalo, precipe en la komentejo, oni demandas min, kiel Ivodia via edzino neniam partoprenas en viaj filmoj, aŭ kiam oni vidas ŝin, kiel ŝi ne parolas Esperanton, aŭ kiel ŝi ne interesiĝas pri la lingvo. Kaj ofte mi simple respondas, ke nu, ŝi estas libera homo, mi ne povas devigi ŝin, se ŝi ne interesiĝas pri la lingvo kion mi povus fari. Sed fakte mi ja scias kial ŝi ne interesiĝas pri la lingvo kaj hodiaŭ mi malkovras tion por vi, ĉar la rakonto estas iom stulta. Do kiam ni unue enamiĝis antaŭ, mi supozas, 8 jaroj, ŝi ne havas fortan opinion pri Esperanto. Efektive ŝi tute ne sciis kio estis Esperanto, do kiam ŝi unue aŭdis pri ĝi kaj mi klarigis la celon de la lingvo, ŝi vere ne havas fortan opinion. Ŝi simple pensis, ke ĝi estas ia stranga ŝatokupo de mi. Sed post kelkaj monatoj mi invitis ŝin iri al la Esperanto-domo, ĉar mi volas prezenti mian mondon al ŝi, mi supozas. Kaj kompreneble, mi volas, ke la unua rendevuo kun esperantistoj estu bona afero, afero kiun ŝi memoros dum la tuta vivo. Do mi invitis preskaŭ ĉiun esperantiston, kiun mi konas, mojosan esperantiston, la Esperanto-domo, ĉar mi volas, ke ŝi vidu tiom multe da interesaj homoj kaj pensu: "Ho, ĉi tio estas interesa afero, eble mi interesiĝus pri ĝi." Sed mi faris tion kaj mi bonege memoras la tagon. Do mi iris al la Esperanto-domo, kaj kiam mi alvenis ĝustatempe, estis neniu alia esperantisto tie, kaj mi memoras, ke ĝi estis tiel silenta, estis freneza, kaj mia edzino diris: "Nu, ĉu kie estas la aliaj?" Kaj mi diris: "Oh, ili venos, ili venos." Kaj ni atendis kaj atendis, kaj tiam unu esperantisto venis, kaj estis la plej maltaŭga esperantisto por la okazo. Mi ne mencios lian nomon, sed imagu ĉi tiun homon: maljuna, verda papo, tre, ne tre, sed sufiĉe laŭta, kaj portante verdan ĉemizon, kiu diras ion pri Esperanto. Kaj tiuj, kiam li vidas ŝin, li diras: "Oh, Esperanto, ĝi estas la plej bona lingvo en la mondo, vi devas lerni ĝin, ĝi solvos tiom multe da problemoj." Kaj mi pensas: "Oh fek, oh fek." Li detruas la bildon de Esperanto. Do mi simple diras al ŝi: "Nu, ignoru, li simple estas unu el la esperantistoj, ili ekzistas, li estas en la ekstremaj flankoj de la movado, mi supozas, sed ne penso pri tio. Miaj amikoj baldaŭ venos, ili baldaŭ venos. Fek al ili neniam venis, kaj estis nur mi, mia edzino kaj ĉi tiu esperantisto, kiu kompreneble, ĉar li estas afabla homo, simple volas paroli al ŝi, por ke ne estu silento en la ĉambro, sed la sola afero pri kiu li volas paroli estas Esperanto, kompreneble, ĉar li ŝatas tiun temon. Sed mi povas vidi en la okuloj de mia edzino kulisoj: ŝi tute ne interesiĝis en tiu momento aŭdi pri Esperanto. Kaj malgraŭ absolute ĉio, kion mi faris por la Esperanto-movado poste al la esperantistoj, kiun ŝi renkontis survoje en Eŭropo aŭ ĉi tie en Sidnejo, tiu unua rendevuo kun esperantisto detruis la tutan ideon de Esperanto por ŝi. Por ŝi, ĝi estas afero de maljunuloj, frenezuloj, stranga afero kiun mi ŝatas fari, kaj ŝi tute ne komprenas kaj tute ne volas kompreni. Kaj dum jaroj mi ne denove vere demandis ŝin, ĉu ŝi interesiĝus denove iri al la Esperanto-domo, sed hodiaŭ mi telefonis al ŝi, ĉar nun ŝi estas en Ĉinio, kaj mi parolos kun ŝi dum iom da tempo. Kaj tiam mi hazarde diris: "Nu, nia loka Esperanto-grupo, ĝi bone progresas, ni havas tiom multe da lernantoj nun, sed ĝi vere ne estas Esperanto-grupo, simple estas rondo de amikoj, ni parolas Esperanton, lernas ĝin kune, kaj poste iras al la drinkejo." "Ah, kial vi ne venu? Estus bone, ĉar mi ofte parolas pri vi, kaj la aliaj interesiĝas pri vi. Do venu, venu." Kaj ŝi diris: "Ne, mi ne volas veni." Kaj tiam mi iom, mi supozas, ĉagrenite diris: "Nu, estas tiom multe da junaj azianinoj, kaj se vi ne venos, eble ili interesiĝos pri mi. Ha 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 ha." Ne iris bone. Ŝi diris: "Nu, mi preferus, ke iu strangulo, iu azianino, kaptu vin kaj ŝtelu vin de mi, ol mi iru al Esperanto-kunveno." Fek!
Do, en la estontezo, mi devas iel trompi ŝin por mi supozas allogi ŝin al Esperanto-kunveno, sed do, nun vi scias la rakonton, kaj mi nur povas diri al vi, aŭ mi supozas mi povas konsili vin. Se vi intencas prezenti Esperanton al via amato, bonvolu ne faru ĝin ĉe klubo aŭ io tia. Eble presentu gin anue cun amicoi individue en diversae locoi exter clubo. Yes, cluboi povas esti ege mojosae, sed... Mi ne scias, cion feca mi didas. Ni ciui ni trovos vojoin, cae quelcae el ni fiascos, cae fallos, exemple mi, cae quelcae el vi successos. Versaine ciui el vi. Do, tio esas cio, mi simple volas paroli per ici tiu afero, char hodia nocte mi iom chagrenigis. Sed se vi shatus ci tiun filmeton, shatu gin, disconigu gin, abonu mian canalon se vi ancora ne abonis. Kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi surfekos la bildon, la imagon de Esperanto por via amato.